Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Gronconversie, a okasi di sma mu kisi fu poti gron fu lanti di den yuru a tapu den nen, na wan tori den prei bun langa kba. Presidenti Chandrikapersad Santokhi poti anu skrifi ondro wan staatsresolutie, wi e kari en, pe a e taki a sani disi mus man kan fu gi funamku poortiwan a okasi fu poti den gron a tapu den nen. Presidenti Chandrikapersad Santokhi bondru wantu sma poti na ini wan orga di a e kari Grondconversie Unit fu meki a tori disi wroko bun. Den sma disi kisi komandi fu presidenti fu wroko wan yari langa a tapu a tori disi, èn a sma di e tiri a komisi disi na Christian Carlor. NV Havenbeheer abi gi orga di knapu a baka nyun lani pe orga san wi e kari wan full skills exercise. 16 orga nanga kompania teki prati na a tori disi. A marki fu a tori disi na fu luku fa dinsti e wroko nanga makandra, ma owktu fu luku o srapu den de te wi e taki abra safety, efu wan sani ben sa psa, fa den sa wroko nanga makandra fu lusu den tori disi hesihesi nanga sorgu taki a nyun lani pe tan safe gi ala sma. Ala disi psa fu den wroko di doro now baka. A ministeria fu Prani, Kweki nanga Fisitori orga san den kari wan water management training, sobun skoro fa fu kobroiki watra gi prani grontori. Ala disi psa na komsarsi wrokope na Groningen grunti sobun. 33 buru teki prati na a syatu skoro disi. Den leri fa fu kobroiki a watra fu nati pransun makandra nanga sani di de na ini a watra di bun gi a pransun. Nanga den sani di de ini a watra nanga a fasi fa den mus kobroiki en, dan ala sani kan psa wan tron. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.